Holl brofiadau yma yn holl bwysig i fywyd a nid dim ond y llynges, ond hefyd y lliodd arfog yn gyffredinol. Reit, dwi'n meddwl allwn ni fynd draw i Windsor rwan at ein gohebydd ni, Rhys Williams, sydd y tu allan i'r castell. A Rhys, maen nhw wedi cyhoeddi, wrth gwrs, trefn y gwasanaeth. Be allwn ni i ddisgwyl pnawn yma? Ie, Bethan, fe gafodd trefniadau ei ryddhau yn hwyr neithiwr wrth gwrs, ac mae'n glir fod y Caeredin wedi cael llaw yn yr hyn y fydd pawb yn gweld heddi. Fel unrhyw angladd brenhinol, fe fydd na ddim darlleniadau gan aelodau o'r teulu, ond mae yna arwyddion clir o gariad y Caeredin tuag at y môr ac hefyd ei brofiad a'i gysylltiadau milwrol eang hefyd. Roedd wrth gwrs yn swyddog yn y llynges frenhinol yn ystod yr ail rhyfel byd, ac mae rhai digwyddiadau gyda'r lluoedd arfog wedi bod yn digwydd yn barod y prynhawn yma. Nawr, mae'r gerddoriaeth wedi ei dewis gan Caeredin hefyd, gan gynnwys gwaith gan Benjamin Britten, enghraifft, ac fe fydd na gôr bach o 4 yn canu. Serch hynny, fe fydd na ddim hawl gan y rheini sy'n mynychu'r gwasanaeth i ymuno â'r canu yn unol a chanllawiau'r llywodraeth, ac ar ddiwedd gwasanaeth wedyn, fe fydd y caniad ola yn cael ei chwarae, ac mae hwn yn nodi diwedd y digwyddiad ac hefyd yn nodi bod milwr wedi ei roi yn ei orffwysfan. A Rhys, y cyngor ydy bobl gadw draw oherwydd y cyfyniadau Covid. Ydy pobl wedi gwneud hynny yn Windsor? Ie, ers wythnos diwethaf, mae'r palas wedi bod yn annog y cyhoeddi beidio dod yma i Windsor, ac mae hwnna wedi cael, y neges yna wedi cael ei hategu unwaith eto heddi, wrth gwrs, achos fydd pob dim yn digwydd y tu hwnt i furiau'r castell, felly fydd na ddim i'w gweld. Ond mae'n ddiwrnod braf yma yn Windsor heddi, ac felly mae nifer y bobl wedi bod yn cymryd y cyfle i fynd mas am dro ac i dalu teyrnged ac i roi blodau i lawr ger gatiau'r castell. Felly hefyd, y tu fas i Buckingham Palace, mae yna gysylltiad cryf yn amlwg rhwng trigolion Windsor a'r teulu brenhinol. Felly mae nifer yn naturiol iawn wedi bod yn manteisio ar y cyfle i dod yma i'r castell i gael cipolwg ar beth sy'n digwydd ac i dalu teyrnged. Rhys, am y tro, diolch yn fawr. Wel, mi fydd yr